Angtong Ingti songjalo, lakh 50 atangka vandet. Bongo Sena RSS atum si kerap dun lake. Pupe di halatum konat pen lo po ana poisa kelongpo. Di, police ta nepdundedet lo halatum abang ke. Jongjung pen. Oi, halatum aning kehang pen bang party kechesang kangtung lo mene. Lason abang ye ko. Paklar chin. Neli pen, ba General Secretary pen, nelitum Central Body atum ningjeje tik ke. Lake APHLC a-program kalilo. Jongsi APHLC a-program kalidet si kedam pulote lake APHLC kapiphuk akam pinak ko kadi lake. La non hala mo pen nanglitum pubom, AB pu kipu atum kopine ne. Laheihui ke lake APHLC kapiphukji akam lo si klemlo. Election along neliphan nangperemji aphan lo. Lapen neli position kapangdekji aphan lo si klemlo lake. La neli, kopulo ma, neli position hedi, neli kangtui kangdei la nangpangdekji aphan lo si klemlo lake. Election la neliphan nangperemji aphan si klemlo lake. Lasi jongsi itum Karbi Anglong lapen Sixth Schedule pangtang nangji, autonomous state ta lang long nangji, pulo tangte netum law pensi klem nangji, law kethek atum si klem nangji, netum ke law kaningjever, law alam si kaningjever atum. Lapusi nelitum pupe tik ke hala akaprek along kedun ke lake APHLC kapiphuk cheplangdetpo apot lasi neli ta choningrilo, manghura hala bang APHLC pu kachekrong thap ra non APHLC kapiphuk akam keklem atum along kedundedet nangji. Laso kedundedet nangji, kedunlote lake APHLC kapiphuklo, lake BJP, RSS, Bongo Sena atum aphan kerapdunlo, lake theklorlo. Ako nelitum kachini ke la non hala kedambom atum ke lake BJP pen Bongo Sena, RSS atum si kerapdun lake. Pupe di halatum konat pen lo po ana poisa kelongpo. Di, police ta nepdundedet lo halatum abang ke. Nelitum abang ke damlote APHLC atum procession rally damlote police nangnepdun titi ke nelitum abang ke. Pu alamthe, alang lapen alangli risangho atum kedamtang MLA election ahut alanglitum Pijush Hazarika along pen lakh 50 atangka vandet. Pu alamthe, alanglitum pen lasonsi, media athengno ta penan lasonsi chethanglo. Lasi alanglitum labangso keklem abang ke, ilitum APHLC a Central Committee aron ateng karkan pen keklem pusi nelitum jongdamji. Athema alanglitum labangso asai kachoklem ke, nelitum APHLC atum ning dokde lapen nelitum kroikre mantu neta. Athema Rongkhang APHLC a committee atum ke labangso alam pen ke nelitum ning dokde lapen kedamtang apor ahut alanglitum lapusonsi je tangka kevan pen kadokave anong no lapusonsi Central Committee mate APHLC Central Committee a President J I Kathar aphansi lapusonsi anong no vanlo. Tebon tame lake ahok kali pusi nelitum ahin pen ta mene pudunji lapen alanglitum si APHLC, original APHLC pusi alanglitum chipudam. Athema alanglitum kedamtang apor ahut alanglitum APHLC registration akam aphan alanglitum Delhi along an damlo. Tebon tame halabangso registration akam aphan abang ke, alanglitum kachonghu pusi nelitum abang jongdam nangkokpo. Athema alanglitum APHLC Central Committee a President do-an atum aphan amen thapthesi alanglitum jongjung amen si kachethapji pu apharman kabor-idam pen APHLC bangso registration akam klemdamlo. Tebon tame Arnam kekroikrelo tahailo, alanglitum labangso aphai labang amukha abang ako nangchirui thuphak lapusonsi, non ke rat athengno nangklanglo. Lasi labangso lapuson keklemdet atum aphan ke APHLC aphan kekroi arat atum aphan ke ning dokde lapen nelitum mantune sita nelitum kroi thekthe. Athema alangli inut keja abang mate asong japu jongsi alanglitum jongsi akaprek asai aphan keklemji aphan matharong pulo tangte nelitum mantune sitame Rongkhang CC hoi pu cholilo, Karbi Anglong kedo-an arat la inglong aso arat do-an atum ai nelitum kroi thekthe pusi nelitum ahin pen tame paklangdunlo. Lahelo nelitum pini nangtum aphan kachopha alamthe ke, tongsekot pen kachopha pon alamthe ke nelitum ahin pen ke pa-arsi pachini cholo. Kaningje-oji alam ke avelo. Monit atum ba rat atum APHLC aphan avelo, vir-etlo, jutkoklo pu kaningje kisuman atum do. Lasi jutje, APHLC atum ke jutje. Nelitum ke kosonsi kejutpo, APHLC ke jutje. Latum ke khei kangthim, khei kacherai, khei kachinghon, longri kacherai, longri kachinghon, longri longpat kacherai kom atum. Kosonsi kejutpo, jutje nelitum ke thirkluk si dolang, thirthip si dolang, lake bang lapu lapu, mane nangkethan ha mane lason lapu lahe ben pen puke nelitum ke chekroi ta chekroi thekthe, lapen kroi thekthe, nelitum ke chesong lapu kachesong thu ke nelitum ke arjap luk, aro rem hok pu apot jutkoklo pu tong na pu ma. Rem ong meeting ke bi-ong pu, rem ong nelitum ke camping kedam ong pu, rem ong rong rup atok anu aphanta nelitum ke thanbom pu, mumbom pu, lasi nelitum APHLC ke kejut chethan thek. Ketia ta kejut chethan thek. Lasi neli aphi kethanji atum dolang, neli la-ansi thanchot. Alam. Nelitum tongsekot pen labangso a media kepha pon nangkok alamthe lahelo. Pini ongdung apor lapusonsi Rongkhang CC alam along pen an atum pelelo, je Rongkhang CC ke lake APHLC kedo-an ke lake avelo pusi penang atum pachethanglo. Lake ahok kali, athema nelitum Rongkhang along kedobom, Mohetjong itum a-secretary kadokave CC along kedo-an abitung atum aphan anta pachini-etlo. Lasi neli ke Rongkhang CC along neli office secretary lo. Lasi neli pini office secretary hoi pen pini Karbi Anglong lapen arat kedo-an lapen Rongkhang arat kedo-an aphan neli kapachini ke lahelo, je APHLC helo khei aphan keraikom asong lo, lake kadokave Karbi Anglong arat atum anta chinilo. Lasi neli pini labangso a media athengno kaningje dunji ke ning hanghe, tebonsitame neli aphrang pen ta nangkephutang lapen kevangtang lapusonsi dolo. Athema leaders atum, penang leaders atum methang jongjong aphan akachematha pen apot arat aphan apor ahut ke hang ponpo lapen ponpo, use po, aphi lote latum pratjam titi. Lapuson neli penang apor neli pholo. Lasi non penang leader atum ke APHLC pen che-osi akaprek asong kapemanji aphan kabor-i ta dolo. Lapen akaprek asong peman me pusitame hoi BJP along kedunji aphan lapuson akachesik ta do. Lasi ningduk alam lo, nelitum ahut isi ning the-olo, je Karbi Anglong along ta je isi akhei anokbe nangklanglo, athema kachinghon Angtong Ingti alamsi pele nangkokpo, alangli ta inut khei anokbe lo, lapen alangliphan nelitum Rongkhang arat det lapu kali, Karbi arat det pu kali, inglong aso kedo-an atum ta aning thelo, alangli ta inut khei anokbe lo. Tebonsita pini keklangrok lahelo, alangli sitame APHLC pen kache-o, lapen alanglitum akoi pilo je APHLC Central Committee atum si alangliphan phlok joklo, lapen alangli APHLC pen alangliphan phlungjui pusi penang atum pachethang. Tebonsitame neli kamathadam, lapen neli kachinidam lahelo, je APHLC atum le kephlung pu labangso alam abangke alangli ahok kali pusi neli mathadam. Athema APHLC ke non anta dobomlang, alangli jongjong amethang aphansi alangli kopi akamatha pen one, lapen kedamtang apor ahut anta me alangliphan Central Committee atum kopima alangliphan hukum kipi, lapen alangliphan kipu ateng pen Central Committee alam arkanpo, kedamtang long walk ahut tame alangli lapusonsi Central Committee a-decision mate a-rules ateng pen alangli arkansi alangli jongjong aphan, alangli keklemji aphan lapusonsi mathalo. Tebonsitame nelitum Rongkhang arat lapen Karbi Anglong arat do-an tame je alangliphan lapu kali aning chirui lang chok lang mane pusi lapusonsi dobomlo, lapen akaprek kaprek apor ahut kedamtang PGR VGR alamthe apor ahut tame alangli lapusonsi Central Committee pen kachinghon itum asarlo, J I Kathar alangli he pen pangdaklo, je labangso PGR VGR kachesong along ke ilitum APHLC atum an ke labangso along do nangne pusi alangli pulo. Tebonsitame alangli halabangso alam rai ateng pen alangli kroikre si kadokave arat anta vang-et nangji pusi alangli ahin pen abangke ako phapon thurong. Lake Central Committee a-decision mate aron ateng pen karkan pusi neli ahin pen ta jongdamlo. Athema alangli ta inut akeja abang pulote ahokpet isi alamthe kachekroi pensi alangli do nangji apotlo. Lasi non ke tongsekot pen Karbi Anglong arat do-an atum aphan alangli eson son inut a-leader pulo tangte pamanghu hak lapen peprekjek lapuson angdengsi lerok. Lasi neli kasorsa dam ba kepudam pu kali, tebonsitame ahok alam apotsi neli kethekdun long an, ahok alam apotsi neli pini pudun nangkoklo. Lapen kedamtang MLA election ahut tame alanglitum aphan lapusonsi ongdung apor atu ahut ke alanglitum lapusonsi prekjek akeklem kedam, APHLC akam si keklemlo ma keklemkle ma apor ateng pen nelitum thekdun longle alangli.